Hai sakantikon ia video-ni rimchaksoa. Da·alni video ian unboxing video ong·enga. Je bostukon bi·atahachim. Ian anga Flipkart-oniko bi·ata ne. Flipkart kibamo. Flipkart. Mai bostu ong·gen, na·simang ia video-ko a·bachengani bon·ana nibo. Ian ma·sina gita man·aigen. Angade Flipkart-oniko bostu bi·atronga. Iade an·tang jakkalna nangani gimin bi·ata, indiba bang·bata bosturangkon angade an·tangnade ong·ja, indiba angni account gita bi·atronga, unigimin angade bi·ateba on·aia. Tangkarangko on·atgenchim ong·ode. Unigimin ia, indiba iakode anga jakkalna nangani gimin bi·ataha. Ian namen ia sokbaa, cover ka·a gimik dakan, packing gimikan namabamo, ia nikengaba. Gimikkon an·tangde da·ode nangakode Flipkart-onikon bi·atronga, iaba anga sokbataijok. An·ching da·alo iako kuli niangskanamo. Na·simang angni channel-ona re·baenga na·simang subscribe ka·kujaode kal·pabo. Aro like ka·atna gualpanabe namnika ong·ode. Aro share ka·pabomo. Da·alo an·ching joljol kulie niangskana. Ba·a chipakko rata namgen. Chipak ian mo. Ian rata namgen, anga ratgnok ia. Rakaseba. Skang iako ratchengnamo. Cover, ia packing-rangde gimikan nama, maiko degen deba. Mai ong·gen, bostu mai ong·gen, iako an·ching kuli niskana. Namjagenchim ong·ode, iakode angade return ka·gen, return ka·na man·a jokona. Song namako on·a skaigen. Ini iako ratgnokmo. Ian. Namgenkon anga chanchia. Maina an·tangni bostu namgijakode man·rongja bi·atoba. Oh, cover ka·ba nama, gimikan nama. De, an·ching kuli niskanamo. Imna damrangkode angade ine mesokatkujani, ikon mesokat. Iano seama sejama damara. Damde inode. Damde inode sejakon. Ino sejamo. Ino dongagen ning·a indiba. Koti niskan. Nama namjama test ka·e nigen. Koti nigna. Ian ne. Maina iara. Ia, long life kettle, bamo. Iakon anga bi·ata. Na·simangba brena skenchim ong·ode brebo. Online-o anga bataba bi·atakon. Bajaranikoba ra·naba man·aigen, deba komi kal·e man·ani gimin iako anga bi·ataha. Da ian mo, dingtangmancha. Ia luxury high grade stainless steel pot body original cup block 360 degree rotating design. Iarang mo, ia gimikode nangjao, iarangkode poraichano anga. Gimik da an·ching kuli niskana. Iako. Ano damrangkode sejamo. MRP, ia MRP ino dongani anga iako mesokatsrangna. Ia, ode ian bamo nikenga ia. Ia, anga jaksi dongani MRP beta 899 dongani ia. 899. Iako four bataba man·enga ine. 445 ma 450 gita ine nikenga, nike man·a. Unigimin anga iako bi·ataha. Bajarode ikode man·jaochim. Discount man·oba bata man·genchim. Deba komi man·a. Unigimin anga bi·ataha. Ian. Dake taria. Iara. Da·o iako bikotenga mo, iako bikotengasa. Iara. Namaia. Ian test ka·eba nijolangna, an·ching. Naman sokbajok sokbade. Angni bi·atgiparangde naman sokbarongaia pangnan. Indiba test ka·e nina an·ching. Iana. 1.8 liter chakani ia. Liter 2-de chakman·ja mo, 1.8. An·ching joljol test ka·eba niangna mo, iako. Naman sokbae nibo. Ia indicator. Iarangkoba nina man·gen na, poraimingna maimaichim, maimaichim inona. An·ching joljol da·o test ka·eba niangna, test ka·e mesokanggen. Nandike dongipa mo. Gimna da·ode. Iakode plug-ko tekgnok. Reno weni donainajok. Iaha ro·ja wire-sa. Ia kan·dika. Ia, ia, ia. Indakeming, ia, an·ching test-ba ka·e nijolanggen mo iako. Ino namjama. Bimangde nama sokbajok, packing gimikan nama, maiko man·ja degen, nan on-off iaba nama. Aro iarangba gimikan nama, check ka·jok. Dakeming da·ode namama namjama aro an·ching da·ode iako current-o teke niskagnok. Dakeming anga ia, iani ia chi watengjokna chi. Gimna, iakode da·ode anga tekatgnokna plug-ko. Ia kettle-ni ia gittuengjok, dakeming ian nama ia test ka·e nijok anga ia. Telkoba ian uro ia indicator ia ching·ronga. Nama ia gam·a iba na·simang. Nama ian testing ka·e nijok. Indake ia nama anga test bai ka·e niaha mo iako. Test ka·e nijok, na·simangnabe mesokatjok. Na·simangba brena sikenchimode brena gita man·gen. Ianba mo. Ian anga ia test ka·e mesokatjok. Chiba ian gitturanba ia tarike. Minit 3-san agana ia nama ia. Na·simangna test ka·e mesokatjok nama. Dakeming ian mo da·alni video-de. Na·simangni video-ko niani mitela. Dakeming mikkangchi re·bagipa video niangskana mo. Sakantikon mitela, sakantikon. Bye bye.